Oni, wrogowie moi i nieprzyjaciele, chwieją się i padają. Chociażby stanął naprzeciw mnie obóz, moje serce bać się nie będzie. Choćby wybuchła naprzeciw mnie wojna, nawet wtedy będę pełen ufności. O jedno proszę Pana, tego poszukuję, bym w domu Pańskim przebywał po wszystkie dni mego życia. Abym zażywał łaskawości Pana, stale się radował Jego świątynią. Albowiem On przechowa mnie w swym namiocie w dniu nieszczęścia. Ukryje mnie w głębi swego przybytku, wydźwignie mnie na skałę. Już teraz głowa moja się podnosi nad nieprzyjaciół, co wokół mnie stoją. Złożę w Jego przybytku ofiary radości. Zaśpiewam i zagram Panu. Usłysz, Panie, głos mój. Wołam.
Zmiłuj się nade mną i wysłuchaj mnie. O Tobie mówi moje serce. Szukaj Jego oblicza. Szukam, o Panie, Twojego oblicza. Swego oblicza nie zakrywaj przede mną. Nie odpędzaj z gniewem swojego sługi. Ty jesteś moją pomocą, więc mnie nie odrzucaj i nie opuszczaj mnie. Boże, moje zbawienie. Do Ciebie, Panie, wołam, skało moja. Nie bądź wobec mnie głuchy, bym wobec Twego milczenia nie stał się jak ci, którzy zstępują do grobów. Usłysz głos mego błagania, gdy wołam do Ciebie, gdy wznoszę ręce do świętego przybytku Twego. Nie gub mnie z występnymi i z tymi, co czynią nieprawość, co rozmawiają przyjaźnie z bliźnimi, a w duszy żywią zły zamiar. Odpłać im według ich czynów i według złości ich postępków, według dzieła ich rąk im odpłać, oddaj im własnymi czynami. Skoro nie zważają na czyny Pana,
ani na dzieła rąk Jego, niechaj On ich zniszczy, a nie odbuduje. Błogosławiony Pan usłyszał bowiem głos mego błagania. Pan moją mocą i tarczą, moje serce Jemu zaufało. Doznałem pomocy, więc moje serce się cieszy i pieśnią moją posławię. Pan jest mocą zbawczą dla swojego ludu, twierdzą zbawienia dla swego pomazańca. Ocal Twój lud i błogosław Twemu dziedzictwu. Bądź im pasterzem, na ręku nieś ich na wieki. Byłbym niczym.
i gdybym rozdał na jałmużnę całą majętność moją, a ciało wystawił na spalenie, lecz miłości bym nie miał, nic bym nie zyskał. Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku. Nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu. Nie szuka złego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego. Szczęśliwy ten, komu została odpuszczona nieprawość, którego grzech został opuszczony w niepamięć. Szczęśliwy człowiek, któremu Pan nie poczytuje winy, którego duszy nie kryje się podstęp. Póki milczałem, schnęły kości moje wśród codziennych mych jęków, bo dniem i nocą ciążyła nade mną Twa ręka. Język mój ustawał jak w letnich upałach. Grzech mój wyznałem Tobie, nie ukryłem mej winy. Rzekłem, wyznaję nieprawość moją wobec Pana, a Tyś darował winę memu grzechu. Toteż każdy wierny będzie się modlił do Ciebie w czasie potrzeby. Choćby nawet fale wód uderzały, jego nie dosięgną. Ty już dla mnie ucieczką, z ucisku mnie wyrwiesz, otoczysz mnie radościami ocalenia. Pouczę Cię i wskażę drogę, którą pójdziesz, umocnię moje spojrzenie na Tobie. Nie bądźcie bez rozumu niczym koń i mól, tylko wędzidłem i uzdą można je okiełznać. Nie zbliżą się inaczej do Ciebie.
Liczne są boleści grzesznika, lecz łaska ogarnia ufających Panu. Cieszcie się sprawiedliwi i weselcie w Panu. Wszyscy o prawym sercu wznoście radosne okrzyki. Niech się cofną okryci wstydem ci,
którzy z nieszczęść moich się weselą. Niechaj odstąpią okryci hańbą, którzy mi mówią ha, ha. Niech się radują i weselą w Tobie wszyscy, co Ciebie szukają. Niech zawsze mówią, Bóg jest wielki, ci, którzy pragną Twojej pomocy. Ja zaś ubogi jestem i nędzny. Boże, szybko przyjdź mi z pomocą. Tyś wspomożyciel mój i wybawca. Nie zwlekaj, o Panie. Błogosławię.